Thumai rang no tini sungai bahasa jorar mani bagai seng tidak pernah bubakaran je nahar mong busani 2023 ni election bubakaran je gada tipaleno nahar ni seng tini awai mong sini halka rotonpur bukhak tui sini kaisa bari kotor seng tini songsa jaka o bari leo joto sini tiprasarok sini wares rong ni seng tini support khacha sini TWF YTF tipramotha joto milui seng tini kaisa sini halka rotonpur bukhak tui sini kini bari le kaisa songsa jaka Oban baginya sengsi ni je salkar otam pun dibekati joto lukurok hamza taman ni bagainya bubakarana logireng mani bagainya tidak hamza menunggunya sini nahar mung kaisa o namon kaisa no seng joto lukurok tini oro sini tini bareli songsa jaka o bareli seng yang sini joto salkar otam pun guri uinai sini oro tini bazar sini faram hati o faram hati o sini kaisa bazar soba kotor songsa jaka osuno hambai lakina hambai sini media person no Bakso jaga phai gadal phai bagai ini seng kaisa wan sok lainai sini purboratam pura edisi village dinginai seng kaisa gerda table land ni bagai diman khaide seng kaisa bike rally khaijaka o bike rally seng sini salkar roton pura seng gurinai bubagrani thamsani marino seng pirani bagai tini o bike rally seng songjalakya te o bike rally paimani yagulo seng sini faram bazar o seng kaisa bazar soba khainai bubagrani je thamsani marino seng Puno girana ni bagai sini tiprasa do farangno abani bagai seng ini gobangma tipramot ni warriors rok nginai seng gobangma baire liwong khlaijak bubagrani je thamsani marini abono phungna ni bagai te o jaga phaisok bainai sini pekojolo joymojoynogor ni MDC honorable sar Ganesh bo phaisok bainai achuna hambai busu jara tike o khaijane baire likha sini baire likhaijane seng sini salkar rotonpur nginai sini BC ni nginai seng khainai oboseng pura sini BC no seng guri nai